हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 28 Shloka 6. Varana Srajam Varana Srajam Akta Bhringa Nadam Akta Bhringa Nadam Varana Srajamakta Bhringa Nadam Varana Srajamakta Bhringa Nadam Dadhati Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Kuchakumbha Mandayana Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Padashinchita Padashinchita Manju Nupura Tvam Tvam Padashinchita Manju Nupura Tvam Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Kalita Vrila Vilasam Asasada Kalita Vrila Vilasam Kalita Vrila Vilasam Asasada Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada Varanasrajamakta Bhringanadam Dadhati Sa Kuchakumbha Mandayana Padashinchita Manju Nupura Tvam Kalita Vrila Vilasam Asasada.